Good evening. I want to talk to you tonight about Jesus, the Merciful Saviour. Mwaswera bwanji ndikufuna ndilankhule nanu madzulo anotu za Yesu Kristu amene ndi mpulumutsi wa chifundo. He's the merciful Saviour for all who will receive him. Iyetu ndi mpulumutsi wa chifundo tu kwa onse amene amulandira iye. Where do you go when you feel your deepest need? Do you go to friends or church or alcohol for your need? Kodi inu mumapita kwa anzanu kapena ku chalichi kapena kwa kukamwa mowa mukasowa muti muli chosowa chachikulu? In your need, you need to go to Jesus for mercy. Inutu ngati muli ndi chosowa chachikulu mukuyeneratu kuyamba lero kupita kwa Yesu Kristu kuti mukalandire chifundo. In the Bible, in the book of Luke, mu Bible otu mu buku la Luka, Jesus comes to a man who was suffering deeply. Yesu Kristu anafika kwa munthu amene tu anazunzika kwambiri. A man rejected by society. Munthu tu amene tu mudzi wonsewo tu ananena kuti munthu amene ndi wopanda ntchito okanidwa. And the Lord came to him in mercy. Nde Ambuye Yesu Kristu anabwera kwa iye mu chifundo chake. And today, into this world of fear and misery, pamene ife tili mu dziko no la pansi limene lodzadzatu ndi mantha komanso tikumvetsa chisoni. God offers his son, the Lord Jesus, in mercy. Mulungu tu akuperekatu mwana wake Ambuye Yesu Kristu mu chifundo chake chonse. The Bible says our greatest need is for mercy from God. Ndetu Bible limafotokoza kuti ife chosoweka chathu chachikulu tu ndi chifundo kuchokera kwa Mulungu. And in this story of a blind man, ndetu munkhani imene itu ya munthu wakhungu, we learn we need to cry to God for mercy. Ife tikuphunzira kuti tikuyeneratu kuliliratu kwa Mulungu kuti tikalandire chifundo. A blind man, a beggar in all his need, munthu amene anali wakhungu komanso amene anali wopemphapemphatu chimene chinali chosowekera chake, called out, Jesus, son of David, have mercy on me. Iyetu anafuwula kwambiri, Yesu Kristu mwana wa Davide, khala ndi chifundo ndine. His cry to Jesus was because he felt the deep need in his heart. Iyetu kukuwa kwake tu kwa Yesu Kristu ndifena kuti iyetu anamvatu kusowekera chosowekera chachikulu tu cha mumtima mwake. A need that was unable to be fixed by himself, by anyone else, or any institution. Ndetu chosowekera chimene chitu ndi chosowekera chimene tu palibe wina aliyense amene akanatha kuchikonza, kapena mwini wake, kapena wina aliyense, kapena tu bungwe lina lililonse silinakatha kusokumana chosowekera chimenechi. But Jesus came to where he was to pour out mercy. Koma Yesu Kristu anabwera kumene iye anali kuti adzatsanuletu chifundo chake. So now the message of the gospel is this. Ndetu tsopano uthenga wabwinotu nduwu. We deserve nothing but God's judgment. Ifetu palibe kena kalikonse kabwino kamene tikuyena kulandira kuchokera kwa Mulungu koma chiweruzo basi. But he wants to show us mercy. Koma iyetu m'malo mwake akufuna atipatse ife chifundo. The Lord Jesus came from heaven to live as a perfect man. Ambuye Yesu Kristu anachokatu kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi kudzakhalatu ngati munthu wangwiro. And then he died on the cross to take the punishment for our sin. Nde iyetu anafa pa mtanda kuti atengetu chilango cha machimo athu. To hold back the judgment of God. Kubwenzatu mkwiyo wa Mulungu. To pour out upon us the mercy of God. Komanso kutsanula pa ifetu chifundo cha Mulungu. Are you burdened because of your sin? Kodi inu ndinu omangidwa chifukwa cha uchimo wanu? Are you afraid of the holiness of God in judgment? Kodi inu ndinu opa kapena odzadza ndi mantha kwambiri chifukwa cha chiyero cha Mulungu komanso chiweruzo cha Mulungu? Then cry to Jesus, the merciful Saviour, for forgiveness. Nde inu tuliranitu kwa Yesu Kristu amene amapereka chifundo cha chikhululukiro. Are you tired and exhausted by the trials of this life? Kodi inu mwatopa komanso tu mwatopetsedwa kwambiri chifukwa cha zoyesayesa za dziko lapansi? Turn to Jesus, the merciful Saviour, for rest for your soul. Idzani kwa Yesu tu amene tu ndi mpulumutsi wa chifundo tu kuti mudzalandire tu inu chifundo kwa iye. Are you fearful for the future? Kapena inu ndinu amantha kwambiri pokhudzana ndi tsogolo lanu? Then come to the merciful Lord Jesus for hope and peace. Nde inutu fikanitu kwa Yesu Kristu amene ndi wachifundo tu kuti akakupatseni chiyembekezo komanso mtendere weniweni.
Are you hopeless in the face of death and judgment? Kodi inu ndinu munthu amene mulibe chiyembekezo pamene maso anu akuona chindunji pa imfa komanso kuona chindunji chiweruzo? Come to the merciful Jesus for eternal life. Idzanitu kwa Yesu Kristo amene ndi wachifundo kuti mudzapeze moyo wosatha. Many tried to turn this man from Christ. Anthu ambiritu anayesetsatu kumutembenuza munthu amene kuti asatembenukire kwa Yesu, kumubwenza. But he knew the merciful Jesus would hear his cry. Koma iyetu anadziwa kuti Yesu Kristo amene ndi wachifundo adzamva kulira kwake. He knew he didn't deserve healing, but he knew he needed mercy from Jesus. Iyetu amadziwa kuti samayenera kuti alandire machiritso, koma anadziwa kuti iye alandira chifundo kuchokera kwa Yesu. We too need mercy. Ndipo ifenso tikusowekatu kuti tilandire chifundo. God is rightfully should send us to judgment. Inu mukudziwa Mulungu atakati watitumiza ife ku chiweruzo, ndiye kuti Mulungu walondola sanalakwitse iye. But he is willing to hold back judgment and show his mercy because of the merciful Jesus. Koma iyetu ali wokonzekatu kuti achitayire ukoti chiweruzo chakecho, ndipo ationetsere ife chifundo chifukwatu cha chifundo tu chimene chikupezeka mwa Yesu Kristo. But do not be deceived. Koma inu abale musaputsitsidwe, musanyengedwe. This salvation from the merciful Jesus is not obtained by anything you can do. Chipulumutsotu chimene chili chochokeratu kwa Ambuye Yesu Kristo amene ndi wachifundo tu sichimapezekatu pamoyo wa munthu pa njira ina iliyonse. We cannot be saved by works of religion. Ifetu sitingapulumutsidwetu chifukwa cha ntchito kapena chipembedzo chathu. But only by throwing yourselves on the mercy of God. Komatu pakudziponya tokhatu pa chifundo cha Mulungu. Today, humbly cry to Jesus, the merciful Saviour, before it's too Mu late. tsiku la lero inutu lirani kuchokera pasi panu pa mtima kumkulira mpulumutsitu amene ndi wachifundo amene ndi Ambuye Yesu Kristo. Repent of your sin. Put your faith in the Lord Jesus. Inutu lapani machimo anu ndipo ika chikhulupiriro chanu pa Yesu Kristo. And receive eternal life from Jesus, the merciful Saviour. Ndelandiranitu moyo wosatha kuchokera kwa Ambuye Yesu Kristo amene ndi mpulumutsi wa chifundo. May God bless you tonight. Ambuye akudalitseni inuyo madzulo ano. And may you receive the mercy of God. Ndipo inuyonso mulandiretu chifundo cha Mulungu. Through Jesus, the merciful Saviour. Kudzera mwa Yesu Kristo amene ndi mpulumutsi wa chifundo. Amen. Amen.